O Bog, zauzemi se zame v svoji dobroti, svojo vsemogočnostjo mi pomagaj do pravice. O Bogu, sliši mojo molitev, poslušaj moje prošnje. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Fratres, agnoscamus peccata nostra, ut apti simus ad sacra misteria celebranda. Confiteor Deo omnipotenti, et vobis fratres, quia peccavi nimis, cogitatione, verbo, opere et omissione. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper virginem, omnes angelos et sanctos, et vos fratres orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Oremos. O Bog, naši slabotni naravi si pripravil vso potrebno pomoč. Daj, da jo bomo z veseljem sprejemali, ko nas prenavljaš, in te slavili z resnično svetim življenjem, po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Berilo iz knjige Modrosti. Hudobni govorijo med seboj napačno sodeč. Zalezujmo pravičnega, ker nam je nadležen in nasprotuje našim delom, ker nam očita prestopke postave in nam oponaša napake naše vzgoje. Baha se, da Boga pozna in se imenuje Gospodovega Sina. Postal nam je obtožba našega mišljenja. Nadležen nam je že, če ga vidimo, ker njegovo življenje ni podobno drugim in njegova pota so posebna. Ima nas za pokvarjence in se ogiblje naših potov kakor nesnage. Blagruje konec pravičnih in se hvali, da ima Boga za očeta. Poglejmo, ali so njegove besede resnične in preudarimo, kakšen bo njegov konec. Zakaj, če je pravični sin Boga, se bo zanj zauzel in ga otel iz roke nasprotnikov. Sramotenjem in mučenjem ga poskusimo, da spoznamo njegovo krotkost in preizkusimo njegovo potrpežljivost. Na sramotno smrt ga obsodimo, saj ga bo po njegovih besedah Bog rešil. Tako mislijo, pa se motijo, ker jih je zaslepila njih hudobija in ne poznajo Božjih skrivnosti. Tudi ne pričakujejo plačila za pobožnost in ne priznavajo nagrade za čiste duše. Verbum Domini. Deo gratias. Blizu je Gospod njim, ki so potrtega srca. Gospodov obraz je proti njim, ki delajo hudo, da zbriše zemlje njihov spomin. Ko pravični vpijejo, jih Gospod uslišuje in jih rešuje iz vseh njihovih stisk. Blizu je Gospod njim, ki so potrtega srca. Blizu je Gospod njim, ki so potrtega srca in duhu skrušenim pomaga. mnogo nadlog zadeva pravičnega, a iz vseh ga Gospod rešuje. Blizu je Gospod njim, ki so potrtega srca. Varuje vse njegove kosti, niti ena izmed njih se ne bo strla. Gospod rešuje duše svojih služabnikov, ne bo se pokoril, kdorkoli se k njemu zateče. Blizu je Gospod njim, ki so potrtega srca. Upam Gospoda, upam njegovo besedo, pri njem je obilno rešenje. Dominus sit in corde, munda cor meum, ac labia mea, omnipotens Deus, ut sanctum evangelium tuum digne valeam nunciare. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuum. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannis. Gloria tibi, Domine. Tisti čas je Jezus hodil po Galileji, po Judeji namreč ni hotel hoditi, ker so ga Judje hoteli umoriti. Bil pa je blizu judovski šotorski praznik. Ko pa so bili njegovi bratje odšli na praznik, je šel tudi sam, ne očitno, ampak bolj na skrivaj. Govorili so tedaj nekateri izmed Jeruzalemčanov, ali ni ta tisti, ki ga hočejo umoriti? In glejte, očitno govori, pa mu nič ne rečejo. Ali so morda res voditelji spoznali, da je on Kristus? Toda o tem vemo, odkot je. O Kristusu pa nihče ne bo vedel, odkot je, kadar pride. Zaklical je torej Jezus, ko je učil v templju. Mene poznate in tudi veste, odkot sem. In vendar nisem prišel sam od sebe, ampak biva v resnici tisti, ki me je poslal, in tega vi ne poznate. Jaz ga poznam, ker sem od njega in me je on poslal. Hoteli so ga torej prijeti, a nihče ni stegnil rok po njem, ker še ni bila prišla njegova ura. Verbum Domini. Laus tibi, Christe. Per evangelica dicta deleantur nostra delicta. Bratje in sestre, dokler je Bog v središču našega življenja, smo lahko mirni. Prosimo ga v zavesti, da je v preizkušnjah vedno z nami. Pomagaj nam, da bomo odprti za duha, poslušali nauk cerkve, ki nam oznanja razodeto resnico in nas uči. Prosimo te, usliši nas. Pomagaj državnim voditeljem, da bodo upoštevali pravice državljanov in spoštovali dostojanstvo vsakega človeka. Te rogamus, Domine. Dvigaj svojo ljubeznijo žalostne in trpeče, da bodo v tebi našli oporo in moč. Te rogamus, Domine. Nakloni odpuščanje in notranji mir vsem, ki trpijo zaradi kaznivih dejanj. Te rogamus, Domine. Podeli rajnim, ki so na zemlji pričevali zate z vero in dobrimi deli, veselje med svojimi izvoljenimi. Te rogamus, Domine. Zvesti Bog, pomagaj nam, da bomo svoje poslanstvo opravljali kot orodje tvoje volje. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Benedictus es Domine Deus universi, quia de tua largitate accepimus panem quem tibi offerimus, fructum terre et operis manum hominum ex quo nobis fiet panis vitae. Benedictus Deus in secula. Per huius aquae et vini mysterium, eis efficiamur divinitatis consortes, qui humanitatis nostre fieri dignatus est. Particeps. Benedictus es Domine Deus universi, quia de tua largitate accepimus vinum, quod tibi offerimus, fructum vitis et operis manum hominum, ex quo nobis fiet potus spiritualis. Benedictus Deus in secula, in spiritu humilitatis et in animo contrito suscipiamur a te, Domine, et sic fiat sacrificium nostrum in conspectu tuo hodie, ut placeat tibi, Domine Deus. Lava me, Domine, ab iniquitate mea et a peccato meo munda me. Orate, fratres, ut meum aquestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem omnipotentem. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram, totiusque ecclesiae suae sancte. Amen. Svemogočni Bog, ta daritev naj nas svojo močjo očisti in nas prenovljene vodi k viru vse milosti, per Christum Dominum nostrum. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sursum corda, habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et justum est. Vere dignum et justum est, equum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine Sancte Pater, Omnipotens, Eterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Quia fidelibus tuis dignanter concedis quotanis pascalia sacramenta in gaudio purificatis mentibus expectare, ut pietatis officia et opera caritatis propensius exsequentes, frequentatione mysteriorum quibis renati sunt, ad gratiae filiorum plenitudinem perducantur. Et ideo cum angelis et arcangelis, cum tronis et dominationibus, cumque omnia militia celestis exercitus, hymnum glorie tue canimus sine fine dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt celi et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Vere sanctus es Domine fons omnis sanctitatis. Hec ergo dona quae sumus spiritus tui rore sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant, Domini nostri, Iesu Christi. Qui cum passioni voluntarie traderetur, accepit panem et gratias agens fregit, deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum tibi gratias agens dedit discipulis suis dicens. Accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mysterium fidei. Mortem tuam annunciamus, Domine, et tuam resurrectionem confitemur, donec venias. Memores igitur mortis et resurrectionis eius, tibi Domine, panem vitae et calicem salutis offerimus. Gratias agentes, quia nos dignos habuisti, astare coram te, et tibi ministrare. Et supplices deprecamur, ut corporis et sanguinis Christi participes, a Spiritus Sancto congregemur in unum. Recordare, Domine, ecclesiae tue, toto orbe diffuse. Ut eam in caritate perficias una cum Papa nostro Franciscus et universo clero. Memento etiam fratrum nostrorum, qui in spe resurrectionis dormierunt, omnium quae in tua miseratione defunctorum, et eos in lumen vultus tui admite. Omnium nostrum, quae sumus miserere, ut cum beata Dei genetrice Virgine Maria, beato Iosef eius sponso, beatis apostolis et omnibus sanctis, qui tibia secula placuerunt, eterne vite mereamur esse consortes, et te laudemus et glorificemus. Per filium tuum, Iesum Christum. Per ipsum, et cum ipso, et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Amen. Preceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Libera nos, quae sumus Domine, ad omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae Tue adiuti, et a peccato simus semper liberi, et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem et adventum Salvatoris nostri, Iesu Christi. Quia Tuum est regnum et potestas, et gloria in seculo. Domine, Iesu Christe, qui dixisti apostolis tuis, pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis. Ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae Tue. Eamque secundum voluntatem Tuam, pacificare et coadunare digneris. Qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum, et cum spiritu tuo. Offerte vobis pacem. Hec commixtio corporis et sanguinis Domini nostri Iesu Christi, fiat accipientibus nobis in vitam aeterna. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, misere nobis. Domine Iesu Christe, Filii Dei vivi, qui ex voluntate Patris cooperante Spiritus Sancto, per mortem Tuam mundum vivificasti. Libera me per hoc sacrosanctum corpus et sanguinem Tuum, ab omnibus iniquitatibus meis et universalis malis. Et fac me Tuis semper in herere mandatis, et a Te numquam separari permittas. Ecce, Agnus Dei, ecce, qui tollit peccata mundi, beati qui ad cenam Agni vocati sunt. Domine, non sum dignus, ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo, et sanabitur anima mea. Corpus Christi custodiat me in vitam aeterna. Sanguis Christi custodiat me in vitam aeterna. Kristusu imamo odrešenje po njegovi krvi, odpuščanje grehov po bogastvu njegove milosti. Oremus. Gospod Bog, Tvoja nebeška hrana nam daje moč, da iz starega prehajamo v novo. Naj opustimo staro grešnost in se posvečenjem prenovimo per Christum Dominum nostrum. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Ite missa est.